Бұл өмірінің біраз бөлігін ақшта өткізген Дами. Ұлты қазақ. Дами сүндетке отырғызу рәсімімен танысады. Кішкентай балаларға ол трагедия. Алматы Тараз тас жолында кезіккен елес. Ақ киімді әйелдің елесі бар деп естідім. Оңтүстік самсасын жеу қауіп төндірмей ме? Тандырдың төбе жағында мойны болады. Бір молда және екі жігіт. Тараздағы сүндет той. Тойлайық. Тойлайық. Сенбі сайын. 7-де.